Warai kurwa chingongo aoni gobagendete komurera homongina Teresia yure mamu mabo homo seneta Onyonka igobaigo hoyo chuli nyanja manyamo erabaigo heso kire na komurera soko motoge kuna homongina werwete asokuru maskani gochi ase abantu bonsi Erieta no mheshimiwa Julie Nyanchama Nyamao. Julie Nyanchama Nyamao no yokobole kirokyo gavana wa Kisii County 2027. Nigo ngoirari bageri kobwatana na barai bonspi imena isiko ya Kisii igere kwa omosike omoseneta Momema Onyonka engore nene chingaketi cy'ubukendo. Omosike seneta nabeto gusirima mu mwabo na intu munabagusi andonsi ese twabeta igotogote bapole omongina bwirwanirete nande akarwanira abana bahe nande akabasomi banyare bwetenenera na kwerigiti igo abangina bengenjo muno mongina Teresa babeire kero keridie kia wichisa abangina bande ime ya gusiga na inje muno mugabana okanyereire igo kwira libageri goteba pole nene ese mwamugusi yonsipi asugusiri omongina bwengenjo omongina Teresa tige nkoro yae etimoke no marembe ne family tige twaroboremu nonye obogima bwabeire obokomu na ndo bwenge nigongo tebye family yo senator Momema Onyonka no toreamo ase chingaketi cy'obukendo mpaka twa enekirina omongina wa maskani omongina bwengenjo Teresa obeire okoenigwa na maskani yae abene.